נו, לאמיר הערן דיין גרויסן סוד. זיי גרייט אויף דעם סאמע אויסטערלישסטן. כ'בין גרייט אויף אלץ. זיי וויסן אז כ'בין נישט קיין זכר. דער טאטע האט מיך נישט געהייסן אנשל נאר יענטל. כ'האב געוואוסט אז דו מאכסט לצנות. ניין, ס'איז דער אמת. כ'בין אפשר א פעסי אבער נישט קיין לכל ימין לכל דבר. דו ווילסט זען, הא? יא. נו, וועל איך מיך אויסטון. כ'טו עס דערפאר דו זאלסט זאגן עדות ביים בית דין, הדס זאל נישט בלייבן קיין עגונה. ווי איז דאס געמאלט? כ'גלייב נישט. זאל איך מיך ווידער אויפדעקן? ניין. ווען דער טאטע איז געלעגן קראנק האט ער מיך מיט מיך געלערנט תורה, דעם אמת געזאגט האב איך קיינמאל נישט געהאט קיין געדולד צו די ווייבער און אלע וואס זיי טוען. נאכן טאטנ'ס טויט האב איך פארקויפט דאס הויז און די שטוב חפצים, אנגעטאן דעם טאטנ'ס קליידער און אוועק פון שטאט, ביז איך האב געגעגנט דיך, אביגדור'ן. ס'מוז זיין א חלום. ס'איז נישט קיין חלום. אזא זאך זאל מיר צו האנט קומען. ס'איז דער אמת. פארוואס האסטו דאס געטאן? נו, כ'וועל בעסער שווייגן. כ'בין, איך האב נישט געוואלט פארלירן מיינע יארן מיט די קוטשערעס און לאפעטעס. דער טאטע האט מיר איינמאל געזאגט אז איך האב די נשמה פון א מאנסביל און דאס איז אמת. און איך מוז לערנען תורה. און דאס מיט דער הדסה'ן? איך האב עס געטאן צוליב דיר, ווייל איך האב געוואוסט אז די פעשע וועט דיך פייניגן און ביי מיר וועסטו האבן א שטיקל היים. וואס וואס ווילסטו טון איצט? אוועק אין א ישיבה. ווען דו זאגסט עס מיר פריער וואלטן מיר דאך געקענט. ניין! ס'וואלט נישט געטויגט. פארוואס? כ'בין שוין נישט אהין און נישט אהער. איצט בין איך אין א קלעם. גט אפ דיין שלאק, האב חתונה מיט הדסה'ן. נישט זי וועט מיך גט'ן, נישט יענע וועט מיך נעמען. הדס האט דיך ליב, זי וועט זיך מער נישט לאזן פירן ביים טאטן. כ'וועל בענקען נאך דיר ביזן סוף.